Hallo Charte, mahagidom an drochaid an fische, si an si solas an leid I virti fwy diare. Gus beter go cheartom cartini rúna ach tá sé ro jonach tá muid tosai he. So an nuocht dan nuiw lá diog Miabrain rá vile sa fiche hiana was wainen an frief fictúr ni is agam fin frief scéel stocha leis an Afganastáin. Maar is zo doen tá na stáitiantathe ag fágáil na Afganastáine tréis fiche bliana. An cogra is fuide is daar na stáitiantathe ach nach cumile héine, maar ní léine Amerika fáil was. sé fati is smó roine ná go bhfuil an Afghanistan an Sean Ray. Agus tá bainean an fati sin leis an Taliban. Tá ag brehanú an folús atá na stáitiantathe ag fágáil in ní go santach go muskil. Feki míid Farsana Ahmadi in na bailje Belg, dúskart na Afganastáine chonig cósa ó lasco an bhí seo caite. Ceirdrúne sí chun an lasco seo a hiileh níor chlúda sí a haid. Tá faitis dawn mar sin agus roine san Afghanistan go háide go bhfuil for aimsir vloegtoch. Bij cearta déan na híos leis agus an Taliban ag teach de gocht. Ag teach de goróin. Somalia. Go háirithe I ní Derek Chauvin in Minneapolis, tá dlíthe chun leasú dhéanamh Póilíní ó rithe trí cóirlí chundae agus cóirlí baile agus parlamentí stáit agus fiú béitir an level federálach. Tá gníomhairí gáitimh airthe agus tá 140 billion faoi bhealach I garach agus stáit na tíre seo. Féach mar hampla gur do hála in Illinois, dachtí siad dlí I mí fére eisciríomhan chuid mhaid an rialach a Póilíneachta agus a heanabhartaí Cameraí corp na hefigi rud atá haram dar liom. I dtír an dálín tá an tá tríal Derek Chauvin hart faoi dheire agus tá Minneapolis, Bascaí agus brúte
iní na gí rébre ma an saoir se chaite á cheanú féin do kinne in drío Derek Chauvin. Hanne féin tá sipadóirí ag cúdúguid siopí le chlár clúdú gachéin rud aragla godóí círébraní mar a hála nuí. San Europa biocha deolacha, biocha deola Real Madrid agus Barcelona, agus Manchester United agus Liverpool agus Juventus agus AC Milan. Tá siad géirí an sean chóras a chortaí vírdíomh agus an sár chomórtas an Super League seo a chur ar bun na deall si dé dionne tá si trééis scara ó na sean chóras a haring chun tosaí iad. Chuisí sé seo an sean chóras béal faoi ar a cheann beidir becheart go rá. Agus an seo nuamhrach inis. Céir de eicimid an seo Raymond McGuire an sin sagam an becin sin picture sin Raymond McGuire agus Gregory Meeks. Feisire is sé Gregory Meeks feisir a stáit tá chur a bheanachta a Raymond McGuire mar iarthóir the Vera nuamhrach ha sné. Is tá rása ag géirú agus is chosúil sé is duine goran é Raymond McGuire ach an rud is anmh is inéistóir ar Wall Street é freisin agus dá réir sin tá sé ag lorug beanathe agus tacaíocht cibé duine cuachtach agus is féidir leis i measc pobl goram nuamhrach. Agus bhfuil deireadh leis. Tá go leor moltaí tar éis siile amach ach is dechuid dul gomórtas leis na moltaí fu Raymond McGuire. Jay-Z, Diddy a bhac agus ní is agam cé náasach agus tó chu gúil sé cuachtach sna meáin. So tá McGuire a géire dul a bhain ní is agam ní chola mé einam mór an ach vis céir de diaachtáú a bolíocht nuamhrach. Bhíonn si gcónaí achrannach. Well, maidir le leabhar is chosúil bhfuil an feindéim seo tar éis a rian ágáil ar údais, scríbhneoirí. Fiú agus a feindéim a tuairt ardú crí, ochtach agus misneach na seanscríbhneoirí tá sé dechar don an núscríbhneoirí margaíochta dhéanana ar gcuid leabhar mar iad ar feindéim, ní féidir leo mailte féine ágáil faoi láthir. Gus agam cé hé Tyrell Mahoney ach bháin gur be Uachtarán Chronicle Books é. Agus bhí si á réitú á thulbhú féin don annachan. Níor tháinig an annachan. Deir Tyrell Mahoney
gur cheanna go leabhar Snoop Doggy, Dog, leabhar cóchraachta Snoop Dogg, From Crook to Cook. Crook to Cook. Ach, fós féin, tá na siopí leabhar tar éis grasáil cearta áid. Deir ré I Cuba, tá Raúl Castro ag éirí sin. Tá an Fíbín Glass I Canada Hart. Tá targeoirí marijuana I Canada tar éis cáilteanais ófara ó gurt rábhliain go léir tar éis Leasú an Rani. Má tá tú ag gobair I dteach tídean I Nuamhrach, ní ágann sin go bhfuil tú sábháilte, is cosúil go bhfuil foireann nach fórne na dithe tídean faoi roch bhail iad féin go cháide I dtríomh cuasaí airgid. Ceap go leor. Tá cúlchiiste na Stáit Aontaithe neamhspleách is cosúil. Agus fágann sin go bhfuil deacrochtaí Jacob caint faoi éráid agus corramas. Agus nuair a deirtear corramas, ní bhíonn muid a caint faoi airgid na léitheanta seo ach cinenne agus gnéas. Cheart don fed chloigeann a chaithfh isteach nó fannacht réadúil. Na Yankees bocht. Dan a chumaileom tiontóin go dtí an tríomhheile na Mets agus chumaileom. Ach bhí tús grúma ag na Yankees bocht. Tá. Right. Achtrán. Tá an achtrán ó phleané deile stocha. Marthanóir. Tar éis pléasca an bhuama, maran an marthanóir. Agus an onan léirú agus taimhiú, sort stocha. Taimhiú? Sinní me scéalta don 9 lá 10 Meabrán 2021. Tásúil agam go bhain sibh leas, úsáid, taramh, rud éigean astú. Agus go mbeidh ag caint arís sa bhád. Idir an dálín go rath 10 oribh go déir. Slán.